Tsam no yuav tsaus ntuj lawm ces peb cov niam tub yuav mus nrhiav chaw pw tso, tag kis seb tshuav qhov twg no ces peb yuav mus ncig ua si thaij rau sawv daws tau saib na. Yog li no peb yuav mus nrhiav chaw pw rau tom no lawm na, ces tag kis peb mam mus saib dua qhov chaw tshiab na. Sab no ces yog mus rau pem tab laj lawm, tab laj nyob rau pog pem qhov huab pw hav dawb dawb pem no na, zoo nkauj tiag tiag li os lawm. Sawv ntxov tsees huab pw hav dawb paug li no. Ces yog mus ua si pem pob tsuas ces pais qhov no rau pem na. Muaj ib tug choj nyob ntawm no, muaj ib tug dej zoo nkauj li no. Toj roob hauv pes pob zeb pob tsuas zoo nkauj tiag tiag li, sawv ntxov tsees muaj huab pw hav dawb paug li no lawm, npaum nkaus hauv qhov xwb na. Yog leej twg tsis tau tuaj ces tuaj na. Ib txwm tsis tau pom dua li na, hnov lawv hais xwb. No no heev li na, teb chaws no na, muaj paj iab tawg ntsa paug xwb na. Ib pliag kuv yuav coj peb sawv daws mus saib paj iab pog pem roob sam mos txhos no na. Tam no yog sawv ntxov 6 moos na, 6 moos ces hnub twb yuav pib tawm ho toj roob hauv pes zoo li no, muaj huab pw hav dawb paug li no. Lub sij hawm yuav tsaus ntuj ntawd muaj ntuj los nag thiab. Txhua txhua hnub yuav tsum muaj ntuj los nag thaum yuav tsaus ntuj no na, lub caij no na. Tag kis no peb sawv ntxov los noj tshais no, tsis muaj tsis noj, tsis muaj mov muaj nqaij li, muaj fawm thiab qhaub piaj xwb no ces peb los noj qhaub piaj los noj fawm me me no ces peb mus thaij duab. Pais xaj saib tsawg tais. Koj noj qhaub piaj sis koj noj xya tais? Ib tag tsis ua nqaij. Muaj fawm thiab qhaub piaj xwb tsis muaj mov na. Leej twg tuaj nyob rau hauv teb chaws noj ua si no ces sawv ntxov tsis muaj mov noj, muaj fawm qhaub piaj xwb. Koj xaj li cas? Rau kuv tus Maiv Yaj mus xaj peb noj. Peb hais Nplog tsis tshua nkag siab ces cia nws mus hais vim peb Hmoob qos. ລູກຊີ້ນຖ້ວຍໜຶ່ງ ບໍ່ມີເຝີ ບໍ່ກິນໄດ໋. ລູກຊີ້ນລ້ວນໆກໍໄດ້. ລູກຊີ້ນຖ້ວຍໜຶ່ງ ບໍ່ມີໃຜກິນເດີລູກເດີ. ເຝີລູກຊີ້ນເນາະ ບໍ່ແມ່ນລູກຊີ້ນຖ້ວຍໜຶ່ງເນາະ. Peb los nug lawv peb yuav mus pem lub pob tsuas neej zeb. Muaj kev nce mus zoo nkauj heev li no lub pob tsuas no no. Ib qhia nug kom nws qhia kev zoo seb peb puas mus nrhiav tau na. Ces peb mus los. Ib tug kaum phav zoo nkauj los ua tej dab tsi chaw si thiab nce pais mas pom tag nrho lub zos no. Ces peb mus, peb mus pem no tias lub pob tsuas neej zeb zoo nkauj tshaj plaws ces yog nyob rau sab pem no lawm. Them ib tug kaum phav ces pais laib no. Ces peb los yuav khoom noj dej haus me ntsis no ces peb yuav pais. Es coj nej sawv daws nrog peb mus saib seb zoo li cas na. Tab tom tshav tuaj ci ntua na, tsam no na huab pawv tag li na. Tsis tau tuaj. Pob tsuas neej zeb na yog li cas los ho hu pob tsuas neej zeb ne? Thaum ub yog thaum ub nyuj khu, ib hnub, thaum ces tej ces ib hnub no ib pluag mov, ob hnub no ib pluag mov, xya hnub no ib pluag mov ces nce mus ua tus mov rau saum no ntag no. Os, ces thiaj hu pob tsuas neej zeb no los yawm txiv? Niaj hnub no lawv xyab ces thaum ub nyuj khu yus kom cov cov hnub yus coob phooj ntiab, thaum phem pam yus khu ua xab thawj phooj yus kom haub. thaj kha dias yus kuv phom dias, thaj kha npuav yus kuv maj phiam no ne, kuv qhia nej ces nej muaj dab tsi nej hu cov no ces puas raug puas phais, mus dab tsi puas phais thiab lawm no, ib khoom no. Ces yog koj tus kwv kiag los? Kuv tus kwv tab sis tij yus kwv yug. Los yog kuv tus kwv neej zeb xab lub pob tsuas no yog kuv txiv tus kwv yug. Peb tsis tau paub li. Ua tsaug ntau yawm txiv. Peb tsis tau tuaj dua li ces peb nyuam qhuav tuaj thawj zaug no peb tias npab cas ho hu pob tsuas neej zeb no, yog neej zeb yog tus sau nyiaj nram no los yog tus xaab los yog li cas ne? Ces tam sim no nws tseem nyob mas los tsis nyob lawm? Tseem nyob los? Los ua li ntawd. Los ua li ntawd. Ua li ntawd ua tsaug. Mus na, ua cas cov no mos tag mus no na los? Ua lub zos no lawv ua tej zaub ntawm tej kev no zoo npaum no li os. Tsis nqa, tsis nqa, twb tsis thaij duab. Tim tod tsis thaij. Peb mus na, ua cas Hmoob laib taum zoo tiag li os, cov no ntshe lawv tseg ua noob. Pob kws thiab zaub thiab. Cov zaub no twb zoo txiav ua noob na. Kho siab tiag, lawv lub zos no zoo tiag tiag li, zoo nkauj tiag tiag li na, kho siab tiag tiag li na. Lawv ua zaub raws tej taw tsua li no zoo kawg nkaus li, av tej zaub tej yeeb nkaus xwb no tej no na. Teb chaws Moos Cab xaiv xoom npus na, zoo nkauj tiag tiag li os. No tiag tiag li na. Xam hnav tsho tim no xwb no tsam no. Sawv ntxov tsees. Cov qij taub no ne yom. Muaj lwg tiag tiag li. Peb tuaj tim no tuaj na. Ob tug no tsis nco qab nqa xov tooj, tsis nqa xov tooj. Ntxhab tiag tiag li na. Peb yuav saib ua ke na, peb yuav coj nej sawv daws mus saib pob tsuas neej zeb saum no. Pais ua ke na, nrog mus ua ke na tsoom phooj ywg na. Tsam no nyuam qhuav sawv ntxov twb sab sab peb. Mus saib ua ke na, twb muaj cov xyoob zoo nkauj li no na. Ob, leej twg tus nyuj? Tuaj txog no tseem pom ib tug nyuj zoo nkauj kawg nyob no, nyob rau ntawm no noj zaub ntawm no. Ua lawm. Tuaj rau hauv pes mas zoo nkauj tshaj plaws li na. Nyob zoo, koj yuav mus dab tsi os? Peb yuav mus, kuv yuav coj kuv cov ntxhais no mus saib pob tsuas neej zeb na. Peb tuaj puag nram Vias tuaj ces peb tuaj txog thawj zaug yog zaum no xwb ces peb yuav tuaj mus saib pob tsuas neej zeb. Neej zeb yog tus xaab lub pob tsuas no, zoo nkauj heev pom tag nrho lub nroog Xais Xoom Npus los yog lub nroog Moos Cab no na ces peb sawv daws mus saib ua ke saib zoo nkauj npaum li cas. Peb sawv daws mus saib ua ke na. Tsam no peb mus saib ua ke seb zoo nkauj npaum li cas na, nce tuaj deb kawg nkaus li na. Koj puas zoo siab thiab Nkauj Sua? Koj puas xav kom koj muaj ib tug hlub nyob rau sab Xais Xoom Npus no thiab? Xis nyob thiab zoo nkauj heev li. Leej twg txaus siab rau nws ces sau ntawv tuaj qhia nws tus fev rau nej na. Tsis tau muaj tus hlub li na. Tus no nws yog tus ntxhais loj loj siab siab heev zoo nkauj tsawv thiab os. Zoo ua nyab kawg li na. Muaj cov xyoob zoo nkauj li no nyob ntawm no thiab. Zoo nkauj tiag tiag li. Hnub tab tom tawm cig ntua. Tam sim no peb tuaj txog saum qhov tiaj no. Tus Facebook tam muaj phooj ywg tus twg nyiam los tsis tau tau na, tseem yog tus zoo nkauj, zoo nkauj tiag tiag, chaw zoo nkauj tiag li na. Cov no mas nyiam tuaj thaij duab tshaj plaws na. Pais kiag Nkauj Sua, pais, pais qhov twg os? Peb tuaj mus saib pob tsuas neej zeb na, ces peb tsis paub kev ces txog pem no ces ncaim mus rau sab xis lawm tab sis peb mus rau sab laug na, ces txoj no yog txoj kev mus dej zaub nyuj thiab yog mus pem Hmoob daim teb zaub nyuj xwb. Tab sis peb tsis paub ces peb rau rau siab nce mas sab tiag tiag, nce los nce toj ho fab los fab. Peb sawv ntxov tuaj mus xwb ces lwg dawb vog li no hav mos txhov thiab fab fab li no los peb yeej tsoo tuaj mus li lawm na. Peb tuaj tuaj mus nto plaws rau pog saum lawv daim teb zaub nyuj nkag kiag los rau hauv lawv lub vaj zaub nyuj na, tsam no los peb yeej tsis paub li ces peb rau siab ntso tas mav tuaj mus na. Ces xav tias mus tsuag tsuag kom pom pob tsuas neej zeb no xwb ces ceev li ceev tuaj xwb. Tuaj mus txog saum no tus tsaj los muaj, tus sab los muaj, tus xav lug los muaj, tab sis mas xav tias pob tsuas neej zeb yuav nyob saum no xwb no ces peb ceev nrooj tuaj li no na. Lom zem kawg nkaus li na. Muaj hav xyoob tuam tswm thiab hav zaub nyuj thiab teb kev fab fab na, ces tuaj mus nto plaws rau pog saum daim teb zaub nyuj ib lub qab tsua, muaj zaub nyuj xwb, yog lawv tseb zaub nyuj xwb. Peb tuaj mus yuam kev deb deb lawm ces peb hu rau lawv, lawv tias peb yuam kev lawm no ces peb mam rov qab los na. Tsam no ces peb nqis rov qab los lawm na, ces peb yuav rov qab los mus nrhiav pob tsuas neej zeb. Peb los yuam kev na, qhov tseeb tiag nyob qhov no. Neb yuam kev puas sab os? Sab kuv sab lawm. Mus hlob lawv phaj kev ne. Tsis ua cas, tuaj si xwb ces yuam kev los peb rov qab laib os, lub neej yuam kev ces rov qab tsis laib na yom. Ces peb nce no saud na yom. Peb mus no mas sau nyiaj no tsis cas peb mus tsis sau nyiaj li lawm. Mus txoj sab laug. Pais lauj, nce pais lauj. Tiag mas ntsawg taug xwb ces peb nce roob lawm. Lawv tias tsis pub npaj li yus pom cov tshuaj yas xub npawg nyob saum tej no tsis pub yus nqa rov qab los, tsis pub yus de no. Lawv sau no nej yuav tsum pab tib npav na. แจ้งถึงนักท่องเที่ยวทุกคนห้ามเอายาพื้นเมืองชนิดต่างๆ ในเขตท่องเที่ยวเด็ดขาด Hais li ntawd na ces kuv mam li los txhais ib lwm ntxiv. Ces dab laug txhais ib lwm ntxiv. Lawv hais tias lawv sau qhov no hais tias cov neeg ncig teb ncig chaw los yog nce mus rau saum lub pob tsuas saum no, txwv tsis pub pom tej tshuaj zoo tshuaj dab tsi nyob saum lub roob pob tsuas no tsis pub muab nqa los mus no na. Lawv kab ntawd lawv hais li ntawd, tej zaum lawv muaj tus tswv kav thiab ces lawv thiaj li hais li no na. Ces peb mus los peb pom, peb tsis txhob nqa dab tsi kiag na me ntxhais, yog li na. Nce tas tas li na, toj roob hauv pes, sab tag tag li na. Puas tab mas txoj kev puas tab mas yog dej zaub nyuj xwb na. Ua luam mob ceg mob taws tas li. Txhob raws. Tab tom nce hauv los na. Sab tiag tiag. Hauv los rau saum, tsis paub rau saum no na. Sab ne os. Sab tas tas li na, tab sis mas yog qhov peb nyiam tuaj ces peb ua tiag ua na. Nplua kuv nplua. Me ab sab. Sab tas tas. Lub zoo tag nrho li os. Nce pem saud, siab tiag tiag, thaum twg peb mam nce mus txog na. Nce siab tiag tiag li na, nce siab tiag tiag. Pob tsuas neeg zeb no mas zoo nkauj tiag tiag, nce siab tas tas tsis yooj yim kiag li na, tas peb tsis kam coj me nyuam me tuaj na. Coj me nyuam me tuaj ces zoo li no ces tuav tsis laib tes li tiag tiag li os lawm, yog nej coj me nyuam me txhob tuaj na. Cov me me es mas tsis ua li cas, ho yog cov loj tsawv tsawv ces tuaj tsis tau li na, qhov zeb qhov tsua nkaus xwb na. Qhov zeb qhov tsua tob tob thiab yog xov tooj poob ces tas li xwb na. siab tas tas li na cov phooj ywg, yog tias leej twg muaj cov me nyuam li 4 5 xyoos txhob coj tuaj na, qhov zeb qhov tsua ntau ntau na. Qhov zeb qhov tsua mas tob tas tas li na, txhob ntsia tom tej li na. Txaus ntshai tiag, rhiab muag tiag tiag li na. Muaj siab kawg na, tsis tau muaj tus hlub li na. Yog qhov peb nyiam ces peb yuav ua kom tiag no. Yog qhov peb tsis nyiam mas peb, qhov lawv nyiam ces lawv ua kom tiag li no. Muaj muaj cua zoo nkauj tiag tiag, puag saud thaiv ntoo mus xwb na. Nyab, koj rhiab muag los nyab? Nyab ces nkag nkag xwb tsam no. Rhiab dhau. Txaus rhiab tiag li. Nce ntseg npaum no na, tom ntaiv no nce ntseg ntseg no puag hauv tuaj. Toj roob hauv pes zoo nkauj heev li lawm. Kuv coj nej nce saum roob tso. Siab tiag tiag, ntau plaws rau puag saum roob, lim tag tag li os Hmoob. Nyab ces tseg tseg, nyab rhiab muag ces nyab khawm yuav xwb tsam no, nyab nkag xwb. Zoo nkauj tag tag. Toj roob hauv pes mas sawv rhais rheev xwb Hmoob, kho siab tiag li. Pais ho pais ntag mas mus tsis ntshai nyab. Tsam haib tshaj li Nuj Nplhaib mus nrhiav ntxawm lauj. Dab laug ev me nyuam puag saum xub pwg dab laug xav maj mus tau li na. Ho kuv tus nyab ces pliab yuav nkag yuav xwb. Nkag yuav. Tus nyab ces ntshai dhau heev lawm. Rhiab dhau heev lawm. Peb mam ev koj mas. Pom toj roob hauv pes nyob puag nram no, pom lub zos puag nram no. Kho siab tiag, cua laj ntxiag xwb. Siab tiag tiag li na. Tob tiag tiag li qhov no hov. Nce qhov no mus puag saum ntuj ntag na. Pais koj tsis ntshai los? Cua tuaj laj ntxiag xwb lawm, kho siab tiag li. Lawv tsis ua theem ntaiv kom zoo nkauj li, lawv muab ntoo tuam tuam no rau xwb. Yog tias xov tooj poob thiab npleem taw ces ti nkaus puag hauv av. Nyab, koj rhiab ces saum no koj tsis tham tuaj li, kuv twb rhiab lawm tsam no. Kuv twb tsis paub tias kuv yuav lem li cas os. Zoo li nuav xwb lawm, puab nyuas lawm. Ces pom lub teb chaws nyob puag hauv no. Ua lawv cua laj ntxiag kho siab tiag li os lawm. Teb chaws mus xais xum npus Moos Ceeb los Moos Cab na, cua mas tuaj ntxiag xwb. Pais tej kev zoo li no xwb, tsuj cov pob zeb zoo no xwb, ntseg tiag tiag li na. Pais Nkauj Sua, pais saib puas txaus ntshai os. Yog txaus ntshai ces hais kuv rov qab thiab. Nyab, no tsis ntshai os nyab. Tab sis mas tom no tsis ntshai li os, no ces pob zeb pob tsuas keev xeeb hlo ua ib thooj kiag os. Tuaj. Pais, Nkauj Sua pais, pais. Nyab tuaj nyab, tsis ntshai os tom no na. sab tiag tiag li na. Sab tas tas li, zoo nkauj tiag tiag li os. Tuaj rau hauv pes zoo nkauj tiag li lawm tus tej no na. Npaum nkaus li hauv khom xwb na. Nce tsis txawj nto li os, deb tiag tiag li na. Saum no na zoo nkauj tshaj plaws li. Nce tau kho siab khuav ho nce tau kaj siab lug xwb na. Txawm tuaj deb npaum li cas los zoo nkauj npaum no ces tsim nyog tuaj kawg li na cov phooj ywg. Tab sis mas yog leej twg tsis rhiab dab muag thiab nce cov pob tsuas no laib thiab tuaj tau na. Peb nce nto plaws rau pog saum no tiag tiag li lauj. Muaj me xyoob me ntoo zoo nkauj tiag tiag cua tuaj ntxiag li no xwb na. Sab tag tag li tsam no. Pom toj roob hauv pes nyob ob sab no zoo nkauj npaum li no cov phooj ywg, kho siab tiag tiag li os. Yog leej twg ib txwm nyob lub teb chaws no lawm ces ntshe nej haj yam yuav kho siab li os kuv xav. Peb nce pog hauv no tuaj. Kuv tus nyab ces nyob theem puag hauv qab hauv rhiab dab muag dhau tuaj tsis tau li. Peb nce tuaj nto plaws rau pog saum no ces pom tag nrho toj roob hauv pes ib puas tsav yam nyob tag nrho hauv no na cov phooj ywg na. Ces sab rau hauv qab dej ces yuav mus seb nto los tsis tau na, zoo nkaus li twb yuav luag nto lawm tab sis mas yeej tsis pom lawv li, lawv tseem mus ploj tag rau tod tsis hnov lawv hais lus li lawm ces yuav raws lawv qab mus saib seb tseem tshuav deb npaum li cas rau tod lawm na. Ho kuv tus nyab ces tuaj tsis tau li ces so puag hauv qab tsuas hauv lawm ces xyov. Qhov no puag hauv na, deb heev. Tiag tiag li, toj roob hauv pes zoo nkauj kawg nkaus li na. Peb tuaj ib hnub mas tuaj txog tab sis yeej tsim nyog qhov tuaj kawg nkaus li na. Yog leej twg xav tuaj tsis tau tuaj dua ces tuaj na, yog leej twg lub qub teb qub chaw ces yuav tuaj saib xwb vim rau qhov tias yog lub teb chaws zoo nkauj thiab tej lub zos zoo nkauj thiab kho siab kawg nkaus li na. Pais toj na, npaj no na. Yuav nto na, yuav nto lawm tab sis mas ib nyuag tiaj zuag me me na. Peb sawv daws mus saib ua ke seb nws zoo li cas rau tod na, tsis hnov lawv hais lus li lawm. Tej zaum nws tseem deb deb rau tod thiab na. Ub, zoo li ko xwb, mus puas txaus ntshai no los puag saum ub sav. Puag saum, tau plaws rau puag saum. Nkauj tiag tiag li, kuv tus nkauj sua cov plaub hau mas ntev ntev thiab mas cas yog phim nyob saum no ua ntawm Nuj Nplhaib luaj li lauj. Tsis muaj Nuj Nplhaib li, muaj Ntxawm tib leeg xwb, Ntxawm nrhiav tsis pom tsov li os. Tsov los pawv ho. Tsam no tsov los pawv ho Nuj Nplhaib los pawv li, xyov yuav ua cas li lauj. Nkauj tiag tiag li os. Zoo nkauj tshaj plaws li os, nto plaws rau pog saum tiaj lauj. Tau dej tso ntawm ko tso. Nce ntawm ko pais saum. Puas tau nto, nto kiag puas yog? Tau thiab yog. Tej no muaj tsev tej os txog. Nkauj tiag li, nto plaws rau saum no, lawv ua ib co tsev rau saum no zoo nkauj na. Pom tag nrho toj roob hauv pes nyob qhov txhia qhov chaw li os lawm, zoo nkauj tiag li os. Los tom no lauj, Ntxawm Nuj Nplhaib, wb mus nrhiav seb pom lawv Nuj Nplhaib lauj. Zoo nkauj tiag tiag li. Nim no peb tuaj nto plaws rau puag saum roob no txog kiag na. Txog kiag lawm. Tsam no ces txhawj qhov nqis na. Nto plaws rau puag saum no lauj, toj roob hauv pes pob tsuas tag nrho li na. Zoo nkauj tiag tiag li, peb sawv daws mus saib sab tom no na, saib nto rau saum no nws zoo li cas na. Zoo nkauj tshaj plaws li os. Zoo nkauj tiag tiag. Toj roob hauv pes zoo nkauj mus li nuav li na. Zoo nkauj tiag tiag. Kawg los Nkauj Sua, kawg ntawm koj los. Zoo nkauj mus li no. Peb nce puag hauv qab tsua puag hauv no tuaj mus na. Peb tuaj puag hauv zos no tuaj. Zoo nkauj tiag tiag li los. Toj roob hauv pes zoo nkauj npaum li no. Nto plaws rau puag saum roob no li na. Zoo nkauj tiag tiag li los. Muaj chaw zaum thaij duab zoo zoo nkauj nto plaws rau puag saum no li na. Rhiab muag na, nto plaws puag saum roob no. Pom tag nrho teb chaws Moos Cab na. Tsim nyog tuaj deb deb tshaj plaws na. Nej ua las voos nej puas haib os? Xyuas yaj lug xwb. Sawv Nkauj Sua, sawv. Rhiab muag tshaj plaws. Pom nej zoo nkauj tiag tiag li os, tshav tab tom kub kub. Ci ntua. Xiam nqi roj tsheb thiab xiam nqi noj nqi haus dej los yeej tsim nyog li lawm na. Tsim nyog tshaj plaws li npaj no. Kuv li kuv sab dhau. Nkauj Sua ces sab dhau. Pom cov toj roob hauv pes nram no zoo nkauj heev nkawd. Tseem tshuav ntau qhov chaw peb yuav mus. Ib ntsis ces dab laug hais tias peb yuav mus da dej thiab hnav tsho yas da dej thiab mus noj mov pem ib tug dej, dej hu cas. Ua qhov no hauv txaus ntshai tiag li, txaus ntshai thiab tiag li, qhov no tob tiag tiag ntseg tiag tiag li na. Peb tuaj nram no tuaj na, peb tuaj nram no tuaj. Peb pw puag nram lub tsev ntsuab ntsuab nram no na. Ces ib ntsis peb yuav pais thaij duab lawm puag tim cov roob nyom puag tim no na ib pliag na. Peb yuav mus thaij duab lawm puag nram cov roob nyom nram no. Zoo nkauj tshaj plaws li na. Cov phooj cov ywg sawv daws, yog leej twg ib txwm nyob lub teb chaws no lawm nej yuav paub hais tias lub teb chaws no zoo nkauj thiab kho siab npaum li cas na. Ho peb tsis tau nyob dua thiab tsis tau pom no ces peb tuaj pom thawj thawj zaug li no xwb mas kho siab tiag tiag li. Toj roob hauv pes thiaj txawj zoo nkauj tshaj plaws li os lawm. Tuaj nto plaws rau saum lub pob tsuas Neej Zeb no. Lub pob tsuas no lawv hu pob tsuas Neej Zeb no na, Neej Zeb yog tus xaab xav no na. Zoo nkauj kawg nkaus li na. Tom me thaij me no, zoo nkauj tiag tiag. Xyov luag tej puas nyiam ho kuv nyiam heev na. Tau kuv hais tias zoo zoo nkauj no los kuv nyiam na. Tsam no ces peb yuav los mus tsev na, peb nqis los txog ntua hauv qhov tiaj no lawm. Peb nqis los txog hauv qhov tiaj no. Kuv cov ntxhais mas zoo siab tas tas li, coj lawv mus nce pob tsuas los txog ces yuav nqis rov qab mus tsev na. Kuv tus nyab nce tsis nto, nyob saum vib nrab. Rhiab muag dhau. Zaum xwb, zaum khawm pob tsuas nkaus xwb, txoj kev peb mus saud ces yog txoj no na, nce qhov no rau puag saum lub roob pob tsuas ntseg no nto plaws puag saud ces peb nqis puag saud los na. Ces npaj no peb yuav mus tsev lawm na, peb yuav mus nram kev tsheb lawm, mus nrhiav dab tsi noj su rau peb mus thaij duab puag nram lub tiaj nyom. nram cov roob nyom na ces mam li thaij rau nej saib na cov phooj ywg na. Peb sib ntsib li no rau ntawm lub roob pob tsuas no na. Cov xyoob no yog ib co xyoob ntxhw uas zoo nkauj tshaj plaws li na. Txoj kev peb yuav nqis mus ces yog txoj ntawm no. Hauv cog tsheej tsheej tsheej. Mas mas pais. Mas mas pais. Peb nce tuaj lawv twb tsis tau tuaj sau nyiaj, peb tias peb rov qab peb mam mus them no. Thaum peb tuaj tus tswv tsis tau sau nyiaj. Koj pais dab tsi txiv? Ua ntawd puas yog? Tus yawm txiv no tuaj mus txiav tawm yuj puag saum roob pob tsuas. Hauv caug tsheej hnyo xwb tsam no. Txog ntua nram zos na, nram zos yog nram no na. Nram lub zos no zoo nkauj tiag tiag, yog leej twg los nyob lub zos no ces ntshe muaj hmoo thiaj li los nyob lub zos no na. Teb chaws no toj roob hauv pes zoo zoo nkauj ho av kim kim kawg nkaus na teb chaws no na. Peb yuav mus nram no ces yuav mus thaij ib qho me me nram lub roob nyom rau sawv daws tau saib na. Tag kis no peb tuaj mas txoj kev mas lwg dawb paug xwb, tej no mas av teb yeeb teb zaub xwb mas. Yog muab ua zaub mas ntshe yuav zoo heev li no, tej no av zoo kawg nkaus na. Tsam no tshav ntuj kub li no ces lwg qhuav zom zaws li no lawm na. Ib lub zos Hmoob uas loj tshaj plaws li thiab na. Puav leej yog cov kwv tij Hmoob xwb, lawv hais lus zoo kawg li thiab. Tib co hauv caug tshee tshee ho mob mob ceg ho hauv caug tshee tshee xwb tsam no. Nyab, kho siab tiag li os, yog cas lawv ua zaub ua taum mog ua taum cog dab tsi tej no yuav zoo ua luaj li os. Lawv cog tsawb, lawv muaj nkuaj nyuj, lawv muaj zaub nyuj, paj iab mas nra paug pob pem tej taw tsua no, kho siab tiag tiag li na. Mas mob mob ceg mas peb mus nram roob nyom xwb. Zoo nkauj tiag li Nkauj Sua, kuv xav tias nej tuaj npaj no tsis xiam thiab li lauj. Cas lub zos no yuav zoo nkauj tag npaum li no li os. Yog leej twg muaj ib tug hlub nyob rau hauv lub zos no ntshe yuav xav tuaj tas li xwb lauj. Kho siab dhau, ntshe yog yus muaj ib tug phooj ywg yus hlub hlub nws nyob deb deb ntshe yus lub zos kho siab no ntshe yus yuav dai tuag li, yuav mus dhia pob tsuas li os. Cov pob tsuas no cas yuav zoo dhia luaj li thiab. Caw mus dhia saum lub tsua neej zeb saum no tau na. Ntxim zoo dhia kawg nkaus na. Npaj no ces peb los pais tsev na. Los mus tsev na, npaj no na. Peb nce mus saum lub pob tsuas neej zeb saum no, saum no yog saum lub tsua neej zeb na. Siab tiag tiag, yeej ntsia tsis pom li na. Ib co ntsis taum mog no zoo tiag tiag li os. Cov ntsis taum mog no thaum ub peb nyob toj siab ces peb mus cog ces zoo npaum li no na. Kho siab tiag li pom tej ntsis taum mog no lawm. Yog kuv niam thiab kuv txiv peb lub neej thaum ub peb nyob toj siab peb ua liaj ua teb muaj cov ntsis taum mog mos mos li no na. Peb yuav los mus nrhiav su noj tso peb mam li mus thaij duab thiab thaij ib qho video puag nram roob nyom, cov roob nyom ntsuab ntsuab zoo nkauj na. Teb chaws no toj siab kawg nkaus li na, tshav ntuj kub npaum li no los tseem muaj muaj huab puag tim cov roob tim no thiab. Yog lub teb chaws uas toj siab kho siab, lub zej pob tsuas zoo nkauj heev li no na. Lawv ua cov tsev zoo nkauj nyob pem, zoo nkauj tham ma xaj zoo nkauj tshaj plaws no ne. Peb noj mov tso peb mam li pais li na. Tas ces peb mam mus. Cas lub teb chaws no yuav zoo nkauj tag npaum no, thaum ub puas yog nais phoo Vaj Pov nyob teb chaws no ne, tsis yog los? Looj Ceeb los, Looj Ceeb yom. Looj Ceeb tseem zoo nkauj dua no los ib yam no ne. Kuv xav tias tej zaum Looj Ceeb yuav tsis zoo nkauj npaum no yom. Peb lem rov qab mus pem no, peb lem rov qab mus pem no, peb yuav mus nrhiav mov noj tso peb mam li pais pem Vas Nab Khiaum no. Lawv, nej pom cov roob pem no na, siab siab li no los tseem muaj ib co huab los nyob dawb paug rau pem saum cov ncov roob no kho siab tshaj plaws li. Peb los txog hauv nroog no ces peb los yos mov noj na. Tus no yog dab tsi ne? Lub vaj los yog pej thuam los yog dab tsi? Lawv muab tej av ntawm no laij, lawv ua vaj tsev rau, lawv tab tom yuav xaab xam lub moos no na. Lawv tab tom pib yuav xaab xam, lawv yuav ua ib qho av nub rau ntawm no ntag na tej zaum. Lub moos no yog tias lawv muab xaab zoo nkauj mas lub moos no yog ib lub moos zoo nkauj tshaj plaws li na. Toj roob hauv pes zoo nkauj dhau lawm. Nce lub tiav, peb nce lub tiav. Peb nce lub ntawd tsis yog.